Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hurmatly mekendештер, амансыздарбы? Бүгүн 9 март 2025 жыл Ноокат мал базарына туугандар. Бирден лайкты басыңыздар. Ушул биздин Байкези каналга сөз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым кызыктуу болгон видеолорду биз буюрса чыгарып турабыз. Буюрса 30 миңден аштык, 40 миң болайлы туугандар. Барыңыздар, катталып коңуздар. Жалпы эркектерге салам. Европа, Россияларда популярный болуп аткан мына Манбаланс деген дары. Суук тийгенге, шамалдаганга, эркектерге алсыздык, күчсүздүк бардыгын лечение кыла турган дары. Ичинде 90 капсула болот. Азыр 1 айлык акция менен жарым басына сатылып атат. Сертификаттары бар. Ичинде полностью инструкциялар бар. Дальше сүйлөшөбүз. Алсыздык, күчсүздүк, простатит, шамалдаган, суук тийген бардыгын лечение кылса болот. Дагы тез байланышсаңар да эркекче түшүндүрүп сүйлөшөбүз. Жалаң эркек тырпокторду чыгарабыз. 1 жаш, 1 жарым, 2, 3 аралаштырып, буюрса колдон келишинче лайктан басып колдоп коюңуздар. Кайсын багы атасыздар? Канчага? 131 миң. 131 миң. Жаш канча экен бунун? 2 жаш дейт. 131 миң багылтат. Бою 1.30га жетпей калат туугандар. Телефонда анча билинбей калат дейт. Ошого мен мындай боюм болжомол айтып кетейин. 130га жетпей калат. Өзү еттүү экен, негизи жакшы экен. Канча бердиң? 155 миң багылтат экен ушуну. Boyu 1.30'dan biraz öyle çıkat bul. Anam еттүү semiz eken tuğanlarımday. Жақшы. Bu yaş kança eken? Yaşın bilbeyin deydi ko. Жақсы. Kaçın bağımlar 130 oldu. Ne oldu? Bunanı 130 ming deydi. Kimden eken sarı bilbeyin? Pul kança bunun? 160 dedim. 160. Yaş kança bu? 2 yaş. 2 yaş. Bağ verdi kança verdi? Kelbeysin be. 140. 140 ming beriptir. Yaşı 2 yaş deydi. Байкежи деген. Boyu примерно 1.20 чыгат туугандар. Жакшы багыптыр. Молодец, Алла разы болсун. Kimden eken? 137 mi? Ne oldu özü mü? 137. Yaş kança? 2 yaş. 2 yaş deydi. Yaşı 2 yaş deydi. Doğru bularım. Kança verdiniz? 325'ten tarazıga. 325 so'mdan tarazıga deydi. Kança çıgat em uşul? Kommentarga жазып коңуздар билгендер. 325 so'm tarazıga. Tarazıga. Kança çıgat em bu bojomol? 430'dan 400'ge çıkacak. 400 kilogram çıkkan bolsa eger. O'sha 130'un tegedek bolup bolat. Kança eken pulu? 160'dan da. 160 mingden ha? Yaş kança eken? 2 yaşar bolup kaldı. Kançadan bağ verdi? 135. Narkaga 135, buga 130 bu. Sodan Baykeji degen. Ha. Oo, oldu az gelet az buyursa. Жақшы багыптыр. Жылтырайт го.
Qaysin bağıtaslar? Qancha verdiniz? 130. 130. Yaş qancha ekan? 3 yaşar. 3 yaşar deydi. Ne veresin? Ha? Asraf koydum ha? Ha? 130'ga berbey aytadi. Bunu bağırım. Satıldı mı, alındı mı? Qancha oldu? 33. 133. Yaş qancha ekan? Bilmem. 133 ga alınıp turdi tuğanlar. Pul qancha ekan bu? 170. Navleki çoğunlar daha çıkıp duran. Oho, bular başqacha ekan, o'tgan kunlar emas ekan. Ha, yaxshi bo'l. Yaxshi bo'libdi. Adına tarazıga chiqdi, o'shani berib qo'yish, yetishadi tarazıga. Salata qo'ydi u. Eski. Keyin qo'yadi. Böyle. Qo'ydi. Taza qo'ydi ekan. Bundan bilmedinizler mi? Nam. Namı var. Tarazıya var. 375 HP. Adam. Beş 405. Masetke baylar. Bak 325'ten de gel mi? Ha 30'dan. Ha 330'dan Masetke baylar ki masetke. 405 kilogram çıktı. 330 somdu. Şunda sevin çağırırlarsa tuğanlar. Şu jivoy veske bul yerde 330 somdan seçilip bir de sevin. Oşanda 132 bin bol kulağı. 133 bin neye bol kulağı. Bu uzun nam eken, boyu dağı uzun dağı eken. Şunu baksana bunun da var. Cep kaç eken bulu? 320 son. 320 kam bu. 20 eken bu. Bu yaş qanday olub kaldı? Yaş 4 yaşar. 4 yaşar ha. Qancha suradı? Suradı mı? Öyle bitirdik. Yemiyor. Oh, oh, oh. Pul. Orada qanday bular? Şvet. Ha, Şvet mi? Bu qancha eken? 320 da 2. 320 eken ya. Yaş qanday buniki? Buniki 3 yaş 4 yaş. 3 yaş 4 yaş ha. Can geldi mi? Bir şey geldi. Yem geldi deydi, qanchadan bağıldı dese. Qancha verdiniz? 102. Yaş qanday olib qaldın? Yaş qancha oldu bunun? Yaş 2 yaş deyishmi? Ha, 2 yaş deydi. Boyu şu 1.10 çıkarttı da. Pul qancha ekan? 120 kam bo'ldi. Yaş qancha bu? 1,5 yaş ha. Qancha so'radi? 100. 100 ming so'rabdir. Boyu şu 1.10 çiyip qoladi. Qancha ekan bu? 115 yaşta. 115. Yaş qancha bu? 2 tiş. 2 tiş. Qancha so'radi? 103. 100 so'rabdi tuğanlar. Boyu şu 1.10 naqdira çiyip qoladi. Assalomu alaykum. Qancha ekan bu?
Ha, 110. 110 bin. Qancha so'radi? 90? 5. 95. Yaş qancha? 6 oylik. Men tortmang. Voy, o'zing chiqmaysiz, o'tir. Qo'shaversangiz. Qancha berdingiz? 105 ming. Yaş qancha ekan o? Kamu var kesip koyayım. Yaş qancha? Ya, mana. Qancha ekan puli? 120. Qancha so'radi? Qanchaga bordi? Yaş qancha? Qanchadan keyin bular? 104. 100dan keyin bor deydi. Bunun yaş qancha? 1 yaş bo'ldi u? 1 yaş bo'ldi tuğanlar. Şey qancha so'radi? Bag'ildi ekan. Yem tartıştı. Ha, yem geldi. Şuradan al verin ha. Qancha ekan puli? 95 bo'lsin, 200 bo'lsin. Ha. Qarab bo'ladi. 90 ming? 90 ming bertat deydi. Yaş qancha bunun? 1 yaş deydi. Bo'yi 1.10 chiqadi. 1.10dan ozmadi o'ydiroq. Ana shuni bag'iltat qo'shtiraychi. Qancha berdingiz? 87 ga bermadim aka. Ha, 87 ga berib o'tdir. Yaş qancha bunaqa? Endi 2 yashar bo'ladi, mayda. Yemi, ha. Şey qancha ekan puli? Qancha deyapti? Yaxshi qilib. Ha, bu yoqda bu. Qancha ekan o'g'iz? Yalan erkek buqalar. Usansın bu. Yok kızım bu. Qancha berdi? Almarda. Qancha verdingiz ava? Qaysi koni? Koni bu? Ha. 149 mingga. Juna. Şu bo'yi 1.10 chiqib qoldi-da. Qanchadan ekan? 85 ming. 85 ming. 1 yaş bo'ldi bular? 1 yaş. Qanchadan so'radi? 70 ming. 70? 70 mingdan so'rabdir. Bo'yi 1 metrdan chiqib qoladi. Qancha ekan puli? 85 ming. 85 ming. Qancha so'radi aka? 73 so'rabdir. Qancha ekan puli? Bu 110. 110. Qancha so'radi? Arkadaki ya neme hayrat. Aytdi, bicha berdilar. Qancha berdingizlar? Ha, 74 yarım berdilar. Yani son dolatda monça berdi isteyin bozada kişiler. Kere versen bu eve monça berdi böyle. Qancha ekan puli? 100. 100. Qancha so'radi? 88. 88. Yaş qanday? 1 yaş bo'ldi? 10 oylik. 10 oylik. 10 oylik deydi. Onlar. Qancha ekan bo'ldi? 80 kam var. 80 ekan bu, ha? Qancha so'radi? 70 so'radi. 70. Buna uyilib turganlar ne qiladi? Vaqilta va. Qaysilari vaqiltada kadar? Eko.
Qancha berdi? Qancha berdingizlar? Qancha berdi? 99 verdi iki algan. 100. Aka, sizden bereket toplayıp öteyim yok. Elinize koyun hadi uzun ötketeyim. Ey. Yemin, hayır sen de bana Qaysi konuşan maqta? ben size damak geleydi. Qancha berdi? Buna konuşan. Ya mana bütkönden sen aldın. Böyle kıyamaz. Qancha berdingiz? Ekka, yetmiş. 68. 68 bin. Ver bana. Kaçılık seninki. Qancha berdingiz? 68. 68. Nereye tatıyor? Ya aytsan ben sorayım. Qancha kadar bu? Sen ulan 68. 68. Ha. Şuna bağlı tabi. Yok yok yok. Adel'le. Ha, adel 68. Qanchadan ekan bular? 85 kam. 85 kam bor bulchi? 80 kam. Qanchadan suradi? Surashlar. Qancha berdi bunday? Chetgan jeri. Ha? Chetgan jeri qanchadan berdi? Bozor. Nima bo'ldi? Emile geldim deydi. Ulaqchilarga bervorma. Ha? Ulaqchilar. Nimaga? O çaldığın namına uğraş çap koydu. Tuğanlarına uşintip videomuzu jeyintiqsayız. Allah razı olsun bardığınızlardan. Like basıtlar daha bir jolu like basıp koyыңыздар. Ушул биздин каналга сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым кызыктуу болгон пайдалуу видеолорду биз буюрса колдон келишинче чыгарып турабыз.